Kipu lo. Kali. Ne dak mana te. Simon Jirpark ne jui dam dia pu jirpo abang longle pelang da jo. Si nangjadun dak Sirkang nep ho Diphu. Damde dingpiklo ne dak. Entry gate lo lake. Dak pen nanglut nangpo. Ticket counter abang dak entry gate along mara ave, har los dam ni. Dak ke prek thu tan jalo. Pu an ho, ho, dak jo ticket counter re. Nanglut chok pen langlong phiji bri mathang nilo, dak si ticket counter dolo, arlo si lake. Apar arlo nanglut dak si ticket counter do peja. Chair, chair ma bokek si tino tume bokek kali dak. Kopi abo jane langme tan tan. Jirpo dak mohor nep longlo jo bo theklonglo ma langme tan lang. Amat avelo netum aphan nangthere lo abang. Abang mesen sen dei jo. Lang clear na paklang ponpo. Jat jat amir dopik dak ke. Ingkreng barlat hedi. Reng sap jalo. Mir, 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 lok le. Osomar atum pen family. Family picnic party nangcho ke. Aram pik bo dak ke. Hala. Borritam along lason numyang di do. Oh, wow. Aya, dan lo ko. Nangtok prok prok ke, pre kamilo bhai, nangtok prok, nangtok prok prok. Ning arong selo. Adim bihek to bol lake thedung. Oko thedung, oko lake jo. Cho. Oh, ko. Oh, dak tu ke ong tanan lo. Nahai, ok lo, komoka so ok. Langme tan tan don mar itum jo. Kijui he ba, ning cheparong lo abang dak ok dum dak. Hormu do dak ke. Non eson kelang meme abang ke, habit abo bu-ut bon lake. Bu-ut bo ko. Oh, bu-ut ta ho, dak jo lo dak ke toni lang dum si nangthon lo. Beng chek jo, beng chek chek lo de, jar plori meri di, masi paklang pame kata lo ta. Theklong lo jo, nelitum. Bu-ut lo, dopik dak ke, aso ta dolo ke thila lo. Sirung lo, ana chuang lo abang ke. Hey, sirung, sirung, hai, sirung. Oh, sirung? Oh, mepik. Wow, pilo lo bon di. Sirung, di chingkime jon nang koke. Langme tanan he. Oh, neng lek mi lo abang ke. Di mana kelangme he. Wah. Sirung, sirung. Adung aman thama. Oh, sirung, jo kelangme. Oh. Dak abang ke mir karche adim lo ho. Non arongso, arongso karche lok lo. Phar avelang. Mir karche adim lo dak abang ke. Mane dak pensi hu panan kepon. Dak abang ke karche ahin lo. Ai non mir rak rak la. Arong bihoi hoi lang jake. Papahon abang ke last meng sirung dun lo jo. La sirung dun si pahon nang aso hem nang abang ke. Jo, langme o, cham sop, cham sop. Cham sop, cham sop dak ke bang kelang si kaike si piver ke. Mir, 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 mir lok. Ang phar avelang. Sa jo mir dopik. Wana bang non het het ni hai na so pinda. Non cheng cheng nong dolo. Kore kore hin jodu. Cheng nong hin do. Kore. Ha. Lion lo na bang lion. Tiger si putu na. Lion. Labang si tiger ho. Simon Jirpark lahelo. Lagi do ga Sirkang ne barong. Diphu main town pen just 2.5 kilometer. Mane 2 kilometer bak si doji. Tovar bang ke hoi pucho. 2 kilometer bak si doji. Bang tame nanglitum ta theklong bang dolo seta bang bilang atum seta pachinilo. Location, decoration abang lang mesen lo. Alir cham pikan apart le bihek seta hedi. Nahai jo osomar atum lang ning arong pik pik. Oh, lang mesen. Ayo, oke. Johi lo. Dak abangke isi matha damle langmesen non lo ke. Jantu janwar na an kachinghon thek. One, two, three. Oh! Theksi ilang ha. Jirpo ke kesun lo de. Dak ta lo ya. Deng siro dak ta. Dak abang ya pulo decoration ha. Oh, lang tangki ta angdeng tin a step tin ta do. Lang tangki ta. Mane lahai mir mukha abang dok ting ni. Mir abang lang chor ha lo kani van abang. Athak. Oh, athak helo pik la. Athak abang man abang dari la si ala. Tin a tangki abang. Nang pini chi ta nang cho nang yun stani. Marbe. Jo, dak mir dopik la. Mir, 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 lok dak ke. Oh, laso mir abang koson jalo ke. Bandha kopi ta do. Badminton pathi adim ta do. Ai. Badminton pathi. Awastha bepin lo. Langmesen adim ke vangtha nanglitum ta he. Entry fee abang ke per head inut pen hedi, inut abangphu pen 20 nangji. Jongsi two wheeler gari chevan mate labang 10 rupees extra nangji, 30 po. Mane itum abang ke poisa ke, ha, park nanglele chet ansi pini apharman la Simonjir Park vlog abang ke pu ansi ingtonkoklo.